mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na Biyernes na kahaponon, Viva Señor Santo Cristo. Pasalamat lamang kita kay Señor Santo Cristo diyan sa Dapdap, yaon diyan ang Kuasay Parish. And siyempre sa Barangay San Roque, Sitio Santo Cristo, Candaraga. Kami po respeto giraray sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabay ang paglaom na igwana po nin maray na resulta sumaghapon tang pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte asin paghinguha sa padagos ka na sa tuyang panarig. Pakimaherak sa mahal na Diyos. Pasalamat lamang kita sa mga blessings, And naglalauman ang programa ng Bicol Target na yaon po kamo. Nagdiretso ang mga nag-arantabay. Kasabay ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sagkod alas 5 ang hapon. Katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy, Pading Jim, Kumpareng Al, Kumpadreng Jomar, Joshua, si Karen, sa Manibela, si Henry Mata sa Mobil, sa Technical Control, sa AM Band, ang yaon dyan, si June Napolis, the man from Poland, sa tuyang kapartner sa Control Technical, sa Radyo, Tabi, and siyempre sa Newsroom, News Director Mar, ang nangingenot dyan, monitor asin na nagsusumada kan istorya yaon dyan si Angel Mustaza, Mary Joy Jaresco, and siyempre nakamonitor si Jen Matthew Balyaran, sa production si Madam Shia Leron, and igwa pa nin Kairiba Sinda sa social media platform si Jimos Barrio Sinda po na grupo ang nagsarabay-sabay dyan. Siyempre may broadcast kita worldwide, netwide, sa internet, DCGB News Online, as in sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako man po sa indong magiging kasarabay-sabay si Pio Fernandez. Good afternoon, hali sa Pilipinas, dyan sa mga nakaantabay sa webcast mitabi sa internet, worldwide, netwide, hali sa Pilipinas, Diyos marhay na hapon. Paki-share na lang tabi kan sa mo yung broadcast ang aning suiba pa na mga kababayan niya to na nasa luwas kan Bicol, sa luwas kan Pilipinas, na bako mi friend tabi sa Facebook, mas pang mapahiwas dahil anto sa mga friend nindo masisharean kan sa muyang broadcast. Matawan ta sindaning informasyon. Pangyari digdisa sa tuyang kinamumugtakan. Maray na hapon man sa manlain-lain na probinsyas kan Bicol. May istorya tulos kita dyan sa luwas. Aramon ta ang informasyon na bit-bit ni Karen Nicole Ala.
Karen, Diyos marhay na hapon. Please go ahead. Salamat Tagi Sir Pio. Good afternoon. Sulamenting venue na sana para sa swimming. Ang kaipuhan areglaron ngunyan kan DepEd Albay. Tangani magi ng 100% handa ang probinsya nin Albay para sa palarong panlalawigan ngunyan na Febrero. Sa pakipaguron kan DCGV News kay Sir Lantena, ang tagapagtarantan Schools Divisions Office Albay. Sinabi kay ni Salpio na solamente na sana paanong questionable sa good moon yan, an official na venue kan swimming sport para sa palarong panlalawigan. Dahil takun magigilunduman bagatabi Salpio, sinabi kan Provincial Engineering Office kan nakaaging aldaw na ang swimming pool sa Albay Provincial Sports Complex sa Ginubatan Albay konfirmadong dahil magagamit sa palaro ngunyan. Dahil sa bakuna sufisyenteng supply kan ipapatubig digdi. Halagad may sinabi man na nasa unambita ng departamento ang desisyon kung saan ang magiging alternatibong swimming venue para sa palaro. Susug pa kay Tena, dakul man ko ta Serpio ang mga pigko-consider na swimming pool para sa palaro. Halagad bakuman basta-basta ang paghanap ki Camille swimming pool dahil ta syempre dapat mag-fit in sa specs kan sarong swimming sport or event. Kung kaya sa mga aldaw na initabi Serpio, nasa pag-areglar pa kan officialmenteng venue kan sa swimming, ang DepEd Schools Divisions Office Albay, bago ang palarong panlalawigan na nakatalaan patigibo sa papaabot na petsa 11 hasta 15 kan Febrero. Yan tabi Serpio ang latest digdi sa luwas, Karen Ala, DCGV News. Salamat Karen sa storya and in relasyon kayan tabi Karen. So Bicol University nagtugot na po na maging venue gamiton ang Olympic size swimming pool para sa palarong panlalawigan. Solved na ang istorya ng tabi Karen okay na yan. Yung BIO nagtugot na at tuminabang baga dyan ng provincial government yun naramduman nindo kan nakaaging mga panahon kan magkaigong palarong pambansa digdi, dakulang tabang ang ginibukang provincial government o Albay. In fact, iyan na oval dyan, and yan, dahil ko lang aram kung fully turned over na yan sa Bicol University. Well, fully turned over or what, kang probinsya, the fact remains the same na tuminabang niya kay tuning dakulaon sa provincial government o Albay, kan gobernador pa si now Congressman Joey Sarte Salceda. Kaya solve na yan tabi Karen. Baka day pa na araman kang yaon dyan na nakahuron mo subiyo, iguan ng pagtugot. Kaya lang, iguanin ko niyan mga kondisyones pa na dapat na maariglar sudua sa provincial government o Balbay. And so sa paklorin, igwa yanin responsibilidad man na parang yung Albay na lang mo ng mas shoulder O sige, dire-diretso kita kan istorya dyan sa palibot. Nasa linya si kumpadreng Al Armario. Pading Al, marhay na hapon. Please go ahead. Maray na hapon, pati palan housing project for resettlement sa Barangay Bangkirwan, Legazpi. Halo yun ang panahon dahil panin formal turnover sa NHA o National Housing Authority sa city government. Inian nagluluwas sa surat ni Alcalde Pido Garbin Jr. sa sanggunian na palunsod na naghahagad nin autorisasyon na pumirma siya sa deed of turnover and acceptance hali sa NHA pasiring sa gobyerno lokal kan Legazpi. Ang Bangkirwan Resettlement Project Phase 1, haluyo ng panahon ini pa din na napabayaan, pinagibo kan NHA para istaran kan mga hali sa pamitisan kan mayon. Haluyo ng nagpaka-star ang mga residentes digdi, alagad ang senda pala na harong nasa puder pa kan NHA na ipang formal turnover sa city government. Kaya daiman pwedeng ang city government basta sana mai-award ini sa mga naka-star. Kaya ngunyan parte ini kan pigariglar kan city government sa liderato ni Mayor Garbin na mariglar ang mga dokumento, particular ining deed of turnover and acceptance na pipirmahan niya kung na yung kaso ma-approve na
sa request niyang autorisasyon hali sa Sanggunian Panlonsod. Di ipapalan na to turn over an sa Legazpi for so long a time na iguan ng kunyan dyan, iguan ng mga residentes over? Alo yun natabing paling panahon na ang mga harong dyan sa phase 1 talagang nagpaka-star niya karoon ng panahon, kundi yan palan ang status ninda dyan, ang mga harong na yan nasa poder pa kanit because nga day formal turnover pa sa city government. Ay, uyo. Ang nahihiling ko ngunyan, saro sa component kan pinag-asikaso kan kunyan city government through Mayor Attorney Pido Garbin Jr. ining pagsaayos na talaga kang housing problem. Pagtaon na talaga ning tama na disenteng maistaran kompleto limpyo papeles. Ano tabi kumpadring Al? Opo, tabi pare kaya Oh. nga ining big request niya sa Sanggunian na makagibo na sinda ki deed of acceptance, deed of deed of turnover para at least makampanti naman sa mga tagharong dyan na iyan may award naman sa inda siring kami ka plano Iyo. hindi sa Taysan Resettlement sa Itabi pa di. Roger to that. Iba man ini kaysa sa Taysan ano. Sige. Iba man tabi ini pa di, iba ini. Sige. Okay, yan pa ang mga dagdag na impormasyon na sa City Hall, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa storya hali dyan sa luwas. Tibaad makauron ta si kunyan si Mayor Pido na Garbin one of these days sa programang iyan and igwaning plano na so traffic digdi ma decongest dyan sa may Magayon Drive ha. Nag-ocular inspection nga ni iso alkalde ka nakakasubago papalaugon dyan sa Old Airport parang one way lang muna plano yan ha pigaadalan na nga ni and in fact nagkaigon na ng ocular inspection ng alkalde tanganing ma-decongest ining traffic digdi sa may Magayon Drive taon-taon tabi or baka sa Lunes makahoron ta kayon si alkalde Pido na Garbin ano ha diretso mo na kita kan istorya sa luwas. Nasa linya dyan si Kumpadreng Jomar hali sa Premier Distrito Conalbay. Kumpadreng Jomar, marahin hapon tabi. Please go ahead. Salamat Paring Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Follow Paring Pio kanso tulubag ang mga persona na nadakop kan malilipot pulis na nagchuchungki Opo. ni marijuana sa Busay Falls. Matrayong pong nakasuhan kan malilipot PNP nin paghitit nin marijuana suminor de edad. Yan. Nasampulan pati suminor de edad. Sige. Roger on that. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Police Executive Master Sergeant Marlon Baranda, ang Public Information Officer kan Malilipot Municipal Police Station. Hinabi ni Baranda na itong 16 years old na lalaki iyuan na-filean ng dating kaso huli taso MSWD o kan Malilipot. Yan. Nagkaiguanin assessment of discernment Yan. asin na determiniran ninda na aram kan aki na sala itong gigibohon pero ginibo pa man giraray. Iyan ang sinasabi na bako excuse na tamili minor de edad dahil nagkakasuhan igwang proseso ano Roger. pinaagi sa DSWD ta isindaan nakakaaram kayan kan sistema Apo. psychological gabos and so pigapod na discernment kung nasasabutan na kan aki nasala ito pero ginibo manggiraray ngunyan na determinaran kan DSWD totoo aram tapos ginibo pa yun primate Aram kang aki na marautan maggamit magsigarilyo kay marijuana pero Yan. nakihampangan siya nakihitit man siya kaya sa mga barkada niya. swak siya sa kaso Swak. nako sige Nakasuhan kay riba man na nakasuhan itong 23 anyos na kasabay niya pero ang kaso kay ito hababa man pareha sa nakaining aki yan ta sinda nagchungki kay marijuana pero man magabato ng kaso so 26 anyos
taiyuan may darakan marijuana na Iyan. nakuha pa sa bulsa niya. Igwa pang nako ano man na dai pa na hihit-hit na marihuana. Roger on that. Okay. Kaya suaki ngunyan pinag-turn over nguna kan MSWD o malilipot sa tabako sa tabako baga pa ring piyo may youth homes na pinatugdok si Mayor Crisel Agman. Roger. Pinatugdok ang LGU ito tangani na mag-akomodar kay mga arog kaining mga aki na in conflict with law. Talay man pwede yan isarabay duman sa Tagas, mga tagas sa na. Dracula. Oho. Sarayon man ang ibang youth homes na sa Sorsogon pa ata. So nagpagibukan digdian LGU tabako as in nag-aakomodar sinda maski ba kung taga-tabako sana taga-tabako maging taga-ibang lugar pero may mga ano yan may mga agreement with the LGU may memorandum na paguro ta syempre sa mga gasto kan mga aking ayan na yaon diyan dem pwede saraguton sa nakang LGU tabako. Well anyway, iyon ang kumpirmasyon, ipinakiwalat ng una sa youth home sa Siyudad Cantabaco sa minor de edad na lalaki. Samantalang duwa, susarota medyo magianggian ng kaso, nakapiyansa na pa rin piyo, nakaluwas. Oho. Susaro sa 26 anyos, 240,000 ang piyansa. Nako, sinasabi ko. Tagasay niyan na saro na yan. Tapos hindi taga Barangay San Roque, Cantabaco City. So nagdarayo ang duman ka nakalis na semana sa Kandomingo. sa Falls. Opo. Basado sa kumpirmasyon kay Nini Baranda, takasuwago na ko yang pa digdi sa detention cell kan malilipot sa 26 years old. Ini nag-aapilar sa korte na mababaan man lamang so piyansa ninda pero pigahalat pa ang resulta. Isus sa Mario Josep ano. Sa bagay good job duman sa kwan, good job sa intelligence operatives kan malilipot ano. Oh. Roger on that. And aside ninda. pa lang kang intelligence operatives, Oho. sa publiko mismo, Yan. harap-harapan kaya dapat din piyo. Ay grabing pasali, grabing tiwala, grabing kumpiyansa ano. Tamatawo baga dumaan, matawon sa resort, sa Iyo. falls. Oho. Domingo pati ito. Nag-irinom, tapos harap-harapan na nagsindi kay marijuana. Sus Mario Josep. Oh. So, makulang so mga intel, maski sa mga tao sana, maurusip na ito sa Mausip pulis. na ito. Oho, sige. Siyempre, tarakot man, tangaya, yuga mo, mga dordaraga ka mo, dordaragita, sorsultero, may kasabay ka mo nagchuchurong kay dyan na nagkakararigos. Yan Siyempre, sana. nagka-aral man, nagkatarakot man. So, anyway, yan pa din ang development. Follow up, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Iyon nandiyon na pinagasabi tabaga ha. Ang drogang ngunyan, nagbawi na. Oh. Dahil ni dinara reparo, ang kada operasyon ngunyan kan pulis, maray ngani ni mo taigwa pang nag-ooperate na mga pulis sa kudpideya. Ang kada operasyon baga ngunyan Jun, ano ang nareparo ta sa mga bareta? Milyones na baga ang kantidad kan nagkakadarakop, nagkakakumpiskar na shabu. Pati na marihuana. Buminawi na sinda, natata buminawi na, nagkusog na ang buot, tamay panalmingan sinda, na so mga kalaban ninda kay itong otoridad, na iyo ko na ang babalo na mapunduan evil doings na ini, pagproliferan ng droga, iyo lugod ang pigpipersigir mismo kan gobyerno, Budakan International Criminal Court na ang resulta napoprotehiran lugod so mga drug lords, drug pushers, and drug users. Natata napoprotehiran. Siyempre, tanahihiling na kan ibang mga pulis, kan ibang mga otoridad, na su presidente nga ni itong maisog yun, laban kun laban sa droga, iyon na ang gustong ipakulong, tanaglaban siya sa droga, extrajudicial killing pigpipersigar pa kan International Criminal Court, siyempre maluyan abot kan nagakapir ang mga pulis. Sisay ang manginginabang, so drug lord, so drug pusher, so drug user. O puro na baga. Sa mga bareta ngunyan baga yun, milyones na permina. Dahil nagsala sa tuya ka itong pagbana-bana, pag-analisar kang sitwasyon. Pagkatapos kan Duterte administration, babawi at babawi yan. Digdingani baga sa to.
Ha? O ano pang namamasidan nindo? Gabos na mga nadadakop mo niyan, puro di badil. O kay itong nakaaging panahon ni Duterte, dahil kita naniniwala, planted yan mga badil naan. Ungon yan bagad yun, gabos bagad di badil ang nadadakop. Diyan sa digdi sana sa to, sa Albay, diyan sa First District. So, binukod kan mga pulis, duwa yan, sarong nakakotse, sarong nakamotor, puro may badil. O, kan panahon ni Duterte, dagit kita. Bako ta binoto si Duterte, planted nga badil na ano. No, itong suduman sa Cebu, nagwala-wala so adikta, igo sa nang nakadiskusyonan, nagwala-wala, nagparapang badil. Oh, bako? And look, the crimes committed by these addicts, na biktima nin poser, biktima nin mga drug lords. So sarong istorya duman sa Central Luzon. 80 anyos lola, mahigit. Na stroke, paralitiko, di naog ning maabaswarong kan lola. Pagkatapos na mag-shopping sumabas, duman sarong kang lola, kinuha sa mga importanteng gamit, nahiling pa sa lola. Nalamuyo ang padyon. Anong ginibo? Linupigan sa lola. 80 years old. Dai pa na kontento, sinaksak pa, sinurusaksak, gadan sa lola daing kalaban-laban. Kan madakop kang pulis suspetsado, anong nangyari? Pina-examine, bangag sa siyabos at sa droga. Oh. Duma naman sa Tagum, sa may Kamindanawan. Uni nangyari tatadyon. Aki, so ama niya, pinugutan ka na aki, so ama. Talagang pinugutan, so payo, pinaroling duman sa sular ninda. So puso, kinuot, winagas duman sa may kwan, sa may solar paninda. Sumino din siya, kinua, linaag sa kawali. Kanada kung suspetsado, so findings, bangag sa droga. Oh. Ilingan. Hain itong mga nagaprakururarat. Dahil human rights, isalbar yan, mabaraguan mga an. And yet, they're not crying for the human rights kan mga biktima na ini, kan mga adik dahil lanta may puser, may drug lord. Oh. They're not crying for justice duman sa mga biktima na ito kan mga naging krimen na may kagibuhan, mga bangag sa droga. Nagkakry sa naning justice dahil nga dapat extrajudicial killing naan. Ngay kung nang laban man talaga, siyempre so police, in the pursuit of enforcing the law, ang mga pulis may aram iyan sa laban, perming dihado dyan ang mga sibilyan. Oh. Iyon tabi, yan droga dyan. Dyan sa malilipot sa Busay Falls. So pero ito, 16 or 18 years old. Nagmamariwana in open public. Dahil nang pigtatakutan. Ngayon nakasuhan tabi. Igo pa ning proseso kaan. Yan ang mga minor de edad sa irarom kang Child and Youth Welfare Code, protehido sinda. Yan, protehido. Pero, pag ang minor de edad dadako pa ning droga either as user or puser, dideterminaran ang kang DSWD. Hihilingon kung nigo na kang pigapod na discernment. Ano ang pinagasabing discernment? Pagkasabot. Pig-analisa riyan kan mga child psychologists dyan sa DSWD. Sinda nigo na yung mga special training kayan. May mga hapot sinda dyan, gabos, sistema. Pag nadeterminaran nila na maski aki pa, pero sabot niya na bawal ang gamit ng illegal na droga, asin apisar kang pagiging sabot niya, ginibo pa, yan. Pag napatunayan na sabot niya tapos ginibo niya pa, willfully, yan, sakob ka sa kaso ka ang tabi. Kaya yan bagas, classic example kayan, dyan po sa malilipot. Yan, minor de edad tabi na nadali. So, pig-istorya ta dyan na kwan, operasyon magkampulis dyan sa First District, igwa dyan yung nakakotse baga, binukod. Kan makon may badil, droga ang kaputman, milyones ang kantidad. Tapos so nakamotor man na checkpoint yata somewhere else bago pa mag Tiyo or Malinaw area, nagdulag o nakabunggo, duminulag kan buksan suyo box o tuduman may droga, may nahulog pang badil.
Daing nakiaramduman na pulis ha. Daing nakiaramduman. O yan po tabi. Ngunyan baga, so mga nagpersigir kayo sa droga, yun ang ngunyan ang pinagbubukod-lugod kan International Criminal Court. Ay nago tabi. Sige, oras Pilipinas. Alas 4:33. An oras hatod sa Indokang. Hatid po sa atin ng RightMed. Dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang generika para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pag tunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaxan FR Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Kabayanin kita, sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka ang kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magsilbi. Kung si J. Pili, handang magsilbi. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda.
sa to padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang saludasin pang turismo. Programa kang TESDA, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero may nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Extra strong. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Inda ako sa natabi kasubago, iistorya ko lang ini. Kasubago yun, may di naman akong sarong lugar. Diyan sa sentro kan Legazpi. Harni sa sarong hotel. Harni sa sarong hotel. Pinarada ko sa motor ko. Duman sa may hotel.
May nagbabantay duman na babae. Nga sir, dyan na ka. Nadakol duman na motor na nakaparada man, di pinarada ko. Ngayon, dahil masan ako nahaloy, ibabalyo ko sa mas safe na lugar. Tanya ko, gari di pisil duman, suro-suan na. Gari may maparada pa nga ning auto. Di, nagluwas giraray ko duman sa linaog kong lugar. Kino ako sa motor, dahil ko man piglunadan, ibibalyo ko man sa ibong na tinampat na duman, may puro parking pa duman na, mas maray. Pigbubukod ako kang babae. Sir nga, sir, bayad mo. Ano ko, para niya ako dahil nahaloy. Ay ngeta, nagbantay nga kami kang helmet. Naiibahan na ako kan inda jun ade gari totoo mas maray na araw kang kaysa mga baso ko nando pero gari inda jun nabibintahihan kita gurano makutanan 5 o iyan na kaya lang primera bes itong parking area bako nyaman ito sa diri para duman sa gayod nagturo tambay tanahiling ko nagkakaon, igagayad siya dumaning paboro pabakalan ng diit na duro-dulsi o kunano, sigarilyo. Dahil mo man nga nitig obligar na siya magbantay yun kan motor mo. Dahil mo tinaraman na bantayan mo yun Pigbubukod na ako, first time na. Dahil nga sir, nagbantay nga ako ng helmet. Dari makon magasabot yun, okay lang 5, pero maghalat sa na siguro kung tawan. Ang nakatakot pa kinita, kung tatandaan ka, pag makaduman ka patulos, giraray, bad kung pilyuhan ka lugod, buda kung iusip ka sa mga, sabot kung may mga pag-iribaan na kung pigbubukod ka na, talagang pig-iimponir na ninda. Ay, nako, pig-iimponir na. Ay, talaga naman. Ay, nako, happy birthday palang tabi kay Madam Maria Sarte, dating dekano kan College of Arts and Letters kan Bicol University. Yan. Happy birthday tabi para sagkod ko niyan tabi Angel nagdadangog siya paghapon sagkod hapon. Para dangog ta si Madam Maria Sarte, dating dean dekano kan College of Arts and Letters kan Bicol University. Sabi ni Angel. Yan. Madam, happy birthday tabi isay mo. Nga Maria Sarte, dating din iyan kan Bicol University College of Arts and Letters, sabi ni Angel. Happy birthday tabi say mo. Iyon na yun, gone are the days, nadigdi sa Legazpi, pwede kang magparada kan bihikulo mo na daining masingil sa imo. Yun? Ano nga nang hapot dyan? Pag may mawara o may magpastidyo sa bihikulo mo dyan, ano ang papanimbagan man ka ito na nagsisiga-siga na teritoryo niya sa ako ang nagbabantay niya. Anong responsibilidad niya? Anong accountability niya? And paano niya yan mapoprohibiran? Pag may mapilyo na, mahali na gano'n. Kung may kararibo ka na, mahali na. Ay, Sus Mariusep naman. Sir Narodel, may isus siram ka pugita? Tigaluto. Siram pugita grita si Sir Boy Buitre, asin si Sir Jesus Manjarez. Uy, naku Sir Rodel, masira mo niya na pugita. Anong style ko? Adobo? Parang yung mamarabaga? Adobo sa tawyo? Naku, pugita? Sir Rodel na ninyo Franco, buda kay Sir Boy Buitre, sagkod kay Sir Jesus Manjarez. Maray na hapon tabi. Pwerte, masira mo niyan, Sir Rodel. Luto na, sir. Kantabay pa ka mo dyan. Sige, dagdagan tang istorya sa luwas. Si Chief Jimmy, marayin hapon pa de. Yes, salamat pa de. Marayin hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya bareta. Oktaba an supposed to be regional jamboree na pinag-schedule Enero 22 sundo Enero 26. And basado sa paghuroron kan Regional Scout Committee, mangyayari na ini naman ang schedule Marso 5 sundo Marso 9 ngunya na
taon. Yan. Pero nasa intonsis pa ini, tapapa-aprobaran pa ini duman sa national opisina kan Boy Scout sa pamamayo kan National President, Congressman Gail Corbera. Pasado digdi sa pakipag-uro niya to sa Council Executive o Council BSP Mayon Council RJ Alperez, nangyari tabi pa di na dainalawos kan ngunya na bulan ang Jamboree, nagpaluwas kaya nin moratorium National BSP na bawal ang mga outdoor activity na muna for medyo sa igwani nangyari duman sa Sarong Jamboree somewhere in Zamboanga na igwanin mga Boy Scouts na nakuryente. Ngunyan, iyo ito naging rason sa kunata dahil na kaigwanin Jamboree, Regional Jamboree, digdi sa barangay Pasagkuta na Benyo sa siyudad kan Ligao, dahilan kay itong pinaluwas na moratorium. Yes. Ngonya, naghuroron sa Regional Scout Committee, digdi sa opisina kan BSP Mayon Council sa siyudad kan Ligao, pinapamayuhan ini ni dating Gobernador Noel Rosal, asin napagkasurundoan na Marso 5, sundo Marso 9 na ni schedule. Pero maapelo sinda duman sa national office. Kung tugutan tabi pa de, malalawos. Yan. Pero kung dai-elif itong moratorium, dai malalawos, natural. Yan an katuyuan ko ta na kunatata sa gibudigdi so Regional Jamboree por medyo sa nagkapirang taon ng dainin na scouting activity ang BSP por medyo katong suminaging pandemya. Ngunyan, ibubuhilo ko ta na sa mga activity man kan Boy Scout kaya pang rehiyo na ang sentro kuta na kan aktibidad kan Boy Scout digdi sa siyudad kan Ligao. Kaya sa maabot na Marso 5, sundo Marso 9, kung tugutan, i-lift na itong moratorium, malalawos. Pero kung dai tugutan ka National BSP, dai ni malalawos. Yes, Yan, tabi pa de. Sa tuya mga dagdag na informasyon from BSP Mayon Council sa Ligao City, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy, hali dyan sa Boy Scouts of the Philippines, Mayon Council, Ligao City. O dahil tabi mag-interpretar tulos na lawos iyan sa Marso 5 hanggang 9, kundi papa-aprobaran pa iyan sa National Executive Council kan BSP. Yan so target date lang kung tugutan. Uni si Joshua nagbumotor man ini, Joshua pigbukod ka manin mga what's your car na pig-obligar magbayad? Karong beses. Maski nag-park ka sa naning daya nagsarong minuto, tako na lang alimbawa ngayon, nagbigla sa isip mong iba kang dudumanon. Obligado. Binukod ka man. Di ako binukod ko, binaabang na sa lubot ng motor. Di ka man maka-attract. Jesus na sitwasyon ta na inidigdi ano? Ay, nako. Sige. Ayan, tabi, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay sa giraray na nangangapudan si Head Pamayokan Legazpi City Task Force Kayusan Sir Andy Marbella sa mga motorista kasi nagmamaneho nin Manila na klase ng behikulo dito sa Legazpi City na maging aware man lalong-lalo na kung aram naman sa nang madali na ang rush hour kaya na ang pagpaparada ng mga behikulo so man dapat pagparadahan lalong-lalo na sa gilid kan mga tinampo na tiglalauman ang volume ng mga behikulo. Pahayag ini ni Marbella matapos marepar na talagang dahil nahalik dito sa syudad nagkapirang mga driver na kulang sa disiplina. Sa likod ka na kampanya kan na Task Force Kayusan kontra illegal parking. Sugod pa nga ni Marbella dahil siyang masabi sa pigapahiling man na kooperasyon kan mga barangay digdi sa syudad. Alagad ang nangyayari, gari man sa na hide and seek. Yan. Grabe ang mga pararada, illegal parking. Pero pag nailing ng nagdadangadang so task force, nagdadangadang so barangay, bigla na sa nang
surulputan sa mga driver, kari pas panindalalagaan, maharali na. Kaya nangangapudan ining si Marbella na maging aware ang mga driver sa pigaparadaan nila kung aram ng alanganin dahil na magparada. Daw kung Sir Pio, ang pahayag ni Sir Andy Marbella. Siyempre sabi, number one na may responsibilidad sa to yung mga kapitan. Pero talagang sinda nagamaot man. Ang problema po baga ining mga ibang pasaway, sa mga violator, talagang minsan day man nagsusunod. Kaya kita binadyan, na-respond hindi kita pa talagang kay Juan. Anong mga barangay tabi, Sir, dito sa Legazpi ang medyo problema tapa? Ang primero tabi baga nasa National Road ang tula-tula po. Dapat nawan ta po yung pagbuelan mga yaon dyan sa darakula pong auto nag-aarali dyan. Alagan po tabi baga ining mga para-parada. Pag wala kita around sinda, yaw na po sa mga parkindang sira at bawal man nga ni sinda. Saro pa po yan sa nagkukauski traffic, lalong-lalo na baga pag-urulian. Kaya hindi po bagang mga nagiri-dali man, dapat po magkawan kasi si tama man na sa indang pag-ulit. Siyempre po, pagal naman sila sa indang trabaho, gusto naman makapay-ngalo. So, napapano po, diyan nagkakadipisel sa mga naka-illegally parked dyan sa mga tulog. Kumusta siya ang kumbaga pag-ipagtapat, Sir Pio? Yan. Na pahayag ni Sir Andy, kaya sa pagkataong doon niya, ang kaituan tadi sa Legazpi City, sa may enforcement man, kundi dagdag disiplina sa ibang mga driver. Yan, okay. Yan tadi, Sir Pio, dagdag na istorya, Jos Pabino, DCGB. Salamat Joshua, hali dyan sa opisina ni Andy Marbella kan Task Force Kalinigan. Diyon anong hiling mo, pwede na kita? Ege, may go signal na sa tuyang pag-iriba sa technical control sa pangarang kambilog na tropa kan news base asin kan Mega Force Patrol. Kami po naglalaom na natawan mi naman kamo ning serbisyo sa abot kan samoyang makakaya sa programang Bicol Target sa presenteng semana. Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay. Viva Señor Santo Cristo. Nadagog nindo ang mas pinagay